Bonjour La Réunion, bonjour Alice. Bonjour, bon, mi èspèr ke zot la èmé sak nou la fé sé 6 dernié moi. Mi èspèr ke zot la aprésié, hein, Daniel ? Ah ben, mi èspèr forteman, parske la, nou la rofé in ti retour an arièr avèk nos agriculteurs, nos producteurs, nos chefs. É tout lé zistoir, tout lé rankont, tout sak zot la pu èmé dan sé zémision-la. É sirtou sak nou la mèt dan la marmit. Alé, nou sava de suit, hein ? Alé, sé parti. Sé parti. Ben, Alice, bien instalé ou la, non ? Ah oui, mi lé asiz si mon kanot devan la mèr, mi pran in bin d'èr marin. Ben, lé vré, ben, ousa nou lé, nou, la ? Nou lé a l'Anse des Cascades zordi. É i fé pa mazine rien, sa ? Ben oui, ben Philippe, ou rapèl kan ou la prézant anou Brèd Fanjang la, tro zoli, hein, dèrièr, sak nou va fèr. Nou va alé oir in ti kou la, avèk Béranger, avèk son pork pété, é nou va finir avèk lo ri Métro é sé ti tomat seriz, lé banane ke la été mi an avan dan in bon ti rougay de po banane vèrt shé Elvina. É, nou pèrd pi lo tan. Alé, alon nou. Dakor. Ah, moin la fini trouv lo brèd fanjang la, ben, mi sa komans kasé, koi, hein. Donk sa, sé... Ah, sé sa lo brèd fanjang. Sé sa lo brèd fanjang. Normalman, koté moin la, oh, ben oui, prèsk tout demoun i koné sa i manz. Apré, ben, papa, kan lavé amenn amoin la foré, la aprann amoin kasé. Ouais, mon garson osi i koné. Moin la fini aprann ali plizièr mashin, moin, dan la foré, tousa, ouais. Mé, é la, in jenn marmay konm ou la, mi vé dir, kosa la, moin la bien konpri, granpèr té ladan, la motiv azot, et cetera, mé la poin ke sa. Non, la poin ke sa, parske mi té pa prévu fé sa, mi té fé dé zétid an zénéral, ma u in bac ES. É apré, sé apré sa ke ma désid de fé se métié. Mi té donn in koudmin lé paran, mon frèr, alé vann su le marshé, parske nou té fé osi lé marshé forin du Chaudron, tousa. Ouais, ouais. Nou na le jaune rond. Oui. In pé pli loin, nou na le jaune alonzé an form de poi. Oui, oui. É mi trouv ke nou na in ti gou in pé pli orianté sur lagrim, le sitron, voilà. Ouais, in ti pé pli asid, ou vé dir. Ouais. Bon, ben, ékout, nou ramas. Alon ramasé. Donk, alor, kan lé konmsa, ou va dir amoin, sa lé bon, hein, nou kas pa avèk la ti tèt, hein. Ouais, sa lé bon. Non. É la, sé momon la apri aou la kuizine oubien ou la suiv in lékol, ou la fé koi, ou ? Ben, momon, déza, ma komansé avèk momon, lékol, sé momon. Ouais. Apré, ma parti fé pratikman 10 an an métropol. Dakor. Ma pasé mon CAP laba, ma la u, ma travay laba. É apré, ben, ma pa ni an vakans ditou pandan 10 an. É apré, kan ma ni an vakans, ben, le déklik la vni. Sé in bon komi ? Oui, oui. Sa va ? Rien à dire. Bon, ben, nou la pa tro bouzé dopi talèr, nou lé touzour Sainte-Rose. La, nou lé a la Marine. Sa, ou rapèl, nou lavé tourn in... Oui, avèk mon papa, nou lavé donk fé dékouvrir le bouyon de kalot ou de bonnet le prêtre. É dan le dézièm épizod, apré, nou la parti voir Edvin, donk la o Kambour, avèk sé palmis, sé variété de palmis. Sé vré, pa mal, pa mal, pa mal. É sa ti rapèl nout ti tour an vélo laba du koté de Tévelave. La, nou rankont Jacques-Olivier avèk Laurence. É pou finir, nou va alé fé in ti tour voir Loïc avèk son bann longani é Kevin, laba dan son lotèl-restoran su Saint-Denis. Eh oui. É, nou pèrd pa le tan, hein. Alé, nou bouz. Voilà. Sa, sé in afèr ke papa la mont amoin dopi lontan mèm. Pou rod koki, rod kalot, mé lontan, lontan té manz pa tro kalot, lontan, lontan té rod bèrnik. Koméla, sé kalot parske bèrnik i trouv pi. Ladan. Ladan, ou kas le koki, voilà, ou pran le kalot, ou pran in koupré, in sab, oui, ou koup, ou tap ali an dé. Apré, ou rouvèr ali, é apré, si lé bien plin la, ou pran in ti kuiyèr, ou anlèv tout lé bann zé dedan. Ou mèt a koté, ou mèt dan in ti bol, ou mèt a koté. É si apré tro zé, ben, ou lès ali konm i lé, ou kas ali an dé, ou fé bouyon. Lavantaz du Pégibat, sé ke sé in miltipliyan. Oui. Par rapor o rouz, par rapor o rouz, par rapor o royal, sé in miltipliyan é sa vé dir an 10 moi, dakor, ok, lé rapid. Ouais. É li, a la diférans dé zot, li ropous, li, hein, sé sa ? Sé konm in bananié. La, ou na apépré 6 moi, ou doi avoir apépré 800 gram, 1 kilo de shou. Konm mi dizé, avan, navé poin gran shoz, mé shakinn, ben, parske navé poin rien, i èd inn é lot. Ben, mi tié in poulé, i rès amoin in pé, olié d'alé zété. Mi sava voir mon voizin, mi di, « Eh, moin la tié in poulé, i rès in pé, èske ou vé in pé ? » Biensir. Gran kèr, i di, « Ah, ben, moin la u dé troi tomat arbis, moin na dé troi, pran in pé pou ou. » Ben, an fèt, si ou rogard bien, a koté out voizin, néna kékshoz ke ou la bezoin, é li la bezoin de kékshoz ke ou néna. É kan ou partaz sa, ben, lé jan dan lé ba, i di, « Té, ben, isi anlèr, lé parèy, le moun, tout le moun i koné inn é lot. » Daniel, sa mi donn aou sa, moin. Ouais, donn ali in ti grin. É sa, sé pou la konsomasion pèrsonèl. Ouais, ah, sa, mi èm pa sa pou le shèf, marmay, gard sa. Sa va konprann. Na touzour in goutèr dan sèt émision-la. Bon appétit. Eh ben, franchement, bravo, hein. Ah ouais. Té ben, Alice. Ah ben, i fé plézir arèt in kou dan boutik shinoi, hein. Ah oui, i fé plézir, oui, sirtou kan ou manz in bon morso de pin avèk koué dedan, la. Eh ben, fromaz de tèt, é sa, pa pou pèrd la kart, marmay. Nou sava tout suit voir Jean-Pierre V du côté de Cambuston, le passionné ke la mont anou, ben, bien évidemment, la fabrication de ce fameux fromage de tête. É dèrièr, nou sa voir Muriel é Vincent, ki sa mont anou la fabrication de fromage de chèvre péi. Pou kontinié dan le péi, nou sava osi shé Johan Delors dan lé Hauts-de-Seine, Suzanne, avèk sé zotrush, son volay péi ke Jackie la mèt anlèr dan son marmit, dan son farfar, laò Sainte-Suzanne osi, in. É kosa nou fé dèrièr, nou sa voir Willy, Expédit é Gaston pou valorizé notre fameuse plutôt vanille IGP, donc première IGP de La Réunion. Chez nous, on désosse la tête crue. D'accord, ok. Et chez certaines personnes, on les fait bouillir jusqu'à moitié. Il fait cuire un peu, en fait. Ouais. Vous voyez, de partout, ça, c'est un fromage que je dirais, c'est un fromage qui a été vraiment bien embourré. On va pas le laisser comme ça. Merci. Voilà, donk moin, ma té pankor manzé dopi gran matin, bonèr, nou la monté. É mi pé dir ke mi té komans avoir fin. Matin, in pé de rabato. Tous les matins, tous les soirs. É n'oubli pa le zèrb parske sé sa out manzé promié. Voilà. Donc, ben, nous, nous essayons de travailler en respectant le bien-être des animaux, donc en donnant azot, ben, un abri convenable et à manger aussi suffisamment. Donc la base dans l'élevage. D'un éleveur, c'est, ben, il a un bonheur le matin. C'est à partir de 4 heures, 5 heures le matin, debout. Ben, si ou lé sur l'exploitation, sa donn manzé, ben, c'est aller regarder les animaux, donc, ben, aller dans les parcs. Tout déglacer avec notre vin royal. Allez, vas-y. Ouais. On va mettre notre viande à cuire, voilà, à mijoter pendant un bon moment. Bon, la viande cuit bien. Alor, ben, la vaniy, li na tandans a monté, in, li viz, li sava vèr le solèy, li. Donk, kom nora lé flèr ki von arivé, ben, à partir du mois de septembre, octobre, on va dire, peut-être même un peu plus tard, en fonction de la saison. Oui. Donk, i fo ke ni ramèn la liane à hauteur d'homme pour que quand la fleur est là, ni puisse procéder à la fécondation. Ouais. Mèt amoin sa antié in ti kou. Ah, kamarad. Ah, sa nou vaniy. Alé, ti kari Expédit la, té pa mové, oui, in ? Ah oui, Expédit maîtrise le dosage de la vanille dans son cari. Donc, nou la bien apprécié en tout cas. Ah, franchement, té in régal. Mé la, sa ti tann domann azot, poukoué nout pié lé dan dolo ? Ébin, zis pou dir azot ke dèrièr nout do na la mèr, é nou la fé in ti tour du côté de l'île Maurice. Oui, de l'île Maurice, et aussi pour voir un petit peu koman zot i fé zot agriculture bio, koman i lé zot shas èk sèrf, aussi dans la pêche. In afèr, oubli pa, Daniel, i sa gouté. On a quand même beaucoup de gibier sur le territoire. Sur 1500 hectares, nous avons environ 3500 cerfs. On a aussi un territoire sur la côte sud-ouest, à Case Noyale, 2000 animaux. Aujourd'hui, la viande de gibier, mi parl aou par rapport à ce que nou nou fé, c'est un vrai gibier, c'est quelque chose que lé chassé. C'est une viande qui est vraiment, na du caractère, na du cœur. Ou kan ou koup in morso sèrf, bin, ou na pa ke la viann, le gou zépis, ou na osi le gou de la... Ou ka vir ali, alé, hop. Ah, joli. Et tu mélanges avec les différents caris. Ouais, exactement. Tu choisis. Ah, mais là, tu sens qu'il y a de l'expérience, hein, dans les caris, hein. Ça y est. Ah, ça y est. Ah, merde. Wow. Putain. Lash pa, Alice, lash pa. Lash pa, i tir. Allez. Berry, dame, allez, Berry. Fais pas d'aller, La Réunion, fonce. Tu pourrais me couper ça finement, s'il te plaît ? Ah, et toi, Daniel, comment tu as appris cette recette-là ? Moi, c'est en regardant ma maman cuisiner que j'ai appris à faire ce cari poisson. Oté Alice, ou la vi koman ma la bien défié le petit chef mauricien, le grand chef mauricien. Oui, ma vi. É zot la vi koman ma gingn pèsh mon promié makabi, té Maurice, hein. Mé ma pèsh kanmèm. Oui, alor, kosa ou sa pran la, Alice ? Bin la, déza, mi sa pran in morso papay, parske moin, mi rapèl zis ke papay, bin, i fo manz ali fré. Donk, nou la vi sa avèk Eric, hein. Lé bon pou le tranzit, sa. Voilà, nou la vi sa dan lépizod ke zot sa voir zis apré avèk Eric. É Ti Fred la mèt sa anlèr. É Ti Fred la mèt sa anlèr dan son soté krevèt. É la, mi sa kontinié, mi sa trap in pé shoushou. Konmsa, nou manz in pé shoushou osi se midi. Sirtou ke i sort Salazie, nou la vi ke Salazie la-o, néna zoli shoushou, néna zoli brèd. Apré, Alice, kosa nou fé ? Nou mont in ti kou dan lé o de Saint-Joseph, ousa nou va voir in ti pé koman i kiltiv le maniok, koman nou manz maniok la. É dèrièr, nou rodesann su Saint-Paul, koté Gran Fon, ousa nou sa voir la mang avèk Sylvanie. Alors là, on est dans mes champs de papaye, enfin, un de mes champs. Voilà, ça, Quelle variété, ça ? Alors, c'est la variété, c'est Red Lady. D'accord. On a Red Lady ronde et Red Lady longue. Bon, la, mon papay lé pré-kui, anfin, kui. É la, mi mèt ali dirèkteman, mon kamaron lé prèsk kui. Mi mèt ali dedan, é la, mi sa mèt... É la, ou fini la kuison o fé de boi. Voilà. É konm nou la ramasé avan-yèr, donk la, vréman, lé pa vréman gro, donk. É la, pou li ariv konmsa, i fé konbien d'tan, la ? Sa, sé konbien d'tan, sa ? Ah, bin, shoushou, sa va vit, sa. De la floraison au fruit bon à cueillir, 3 semaines, 1 mois maximum. 3 semaines, 1 mois. Mé la... On touille, on mélange. Mi oi amoin déza avèk mon ri blan pas andan. Sa rajout le shoushou. Dakor. Dan le karo, nou mélanz in ti pé, na maniok zone é maniok blan. É sa, sé in rankoué, sa, alor, blan ? Sa, maniok zone. Zone, alor. Sé le méyèr. Pou moin, oui. Ah bon, in pé maniok, dakor, OK. Romèt in pé ? Oui, mèt, mèt. Ma plant divèr variété mang. Sé pou la lonzévité. Sa vé dir nou komans in rékolt prékos, nou osi in rékolt tardiv sur lé mang. Dakor. La sézon, ou nora poin in gro rékolt i ariv in kou. Ou nora sèt mang-la, dayèr, sa lé prékos, sa i ariv vèr séptanm, oktob. Ouais. Apré, nou na la mang amérikèn, i kontinié novanm, désanm. É Alice, fo mèt le zinzanm avèk la mélis dedan, lé bon ? I ariv. I mèt ? Alé, lé bon. La, mi travay a sho, zistoman, pou dégaz in pé le bann savèr. Dakor. Apré, mi koup ali dirèk pou gard vréman la tékstir de la mang. Le boushon, té bon ? Délisié, parfé. Avèk le ti piman a pat, konmsa, dési, lé délisié. Bon, nou pèrd pa de tan. Anon mont in ti kou di koté de Sin-Pol, la-o, voir Augustin èk son madam. É dèrièr, nou sra Christelle, ke li la trouv in ti lastis pou valorizé se piman-la dan son bann boushon. É dèrièr, bin, anon voir in kou Patrick èk son pié vakoa, ali, li très, mé a koté, Fred la, li va mèt an avan le pinpin. Koné sé koi le pinpin ? Avèk in morso boukané. Avèk in bon morso boukané. Ah oui. É dèrièr, kosa nou fé, Alice ? Bin, apré, kan nou la fine fé sa la, normalman, nout vant lé déza plin. Mé non, nou kontinié. Nou sava voir Sébastien dan son primèr di koté de Sin-Pièr, ki sa prézant anou donk lé produi du péi, lé produi ke lé pa forséman d'isi, mé ke nou néna osi forséman tout lané. É Mimi, i sa mèt sa a sa tab, donk a sa tab d'ot, donk touzour a Sin-Pièr. É pou finir, nou sava. I sa piké, i sa piké, i sa piké. Nou sa rod gèp avèk Évariste. É nou la bien ri se zour-la. Mé mi èspèr ke zot sa pa tro ri de zot koté. Sa, si ou yèm pa, ou gingn pa travay ladan. Mi di konmsa dopi lontan, sété madam, mésyé i travay dan le shan. Mé apré, i manz sak nana. É apré, nou dé la désidé konmsa, bin, mi yèm mon métié, li yèm la sièn, nou dé lé ansanm. É konm madam la di, lé la pou donn lénèrzi, la limièr de lom. Sa, sé linivèr, alor. Bin, mèrsi, bon apéti. Bon apéti. É moin, ma di aou sinsèrman, si i mank ou i mank pa piman, si lé bon é si lé pa bon. Lé bon. Moin, ma anvi dir, qu'est-ce qui intéresse les gens ? C'est le présent et l'avenir. Mais nout kiltir, i amontr anou koman viv nout prézan, koman viv nout lavenir, gras a nout tradision, zistoman. É la, nou sa shoizi in bon ti pinpin, konmsa nou fé bouyi ali. La, fransman, sa lé pa gayar, sa, Daniel ? Ou ariv dan in réunion, ou trouv out boit sonz. Bon, bon, mé parèy, in, mi kroi ke se midi, nou sa mèt sa a tab, nou, la. Na pa gingn in ta, mé na gingn in ti pé. Mé parèy, la, bon, nou va pran le ta. Premier arrivé, premier servi, in. Voilà. É nou sa fé in pin brioché avèk dé pié de sonz. É sa, i fo kui asé lontan, omoin 2 zèr de tan. La, nou néna poin tan. Ah oui. Mé voilà, la. Alé, anba la, èl. In ti ni lé la. Néna in ti ni laba. Èl lé la, bien sa, la mèr i rant la. Gard dosou. Alé. Bon, la, Daniel, mi sa pran in bout de boi la. Sa tay ali. Ouais. Apré, mi boukann ali, mi tir. Kan ou voi i fé in ti bil konmsa dedan la. La, lé pa mové, in. La, ou pé lash ali dedan. Non, sé bon, la, sé konmsa mèm. Alice, mi néna ankor le gou ti gèp frit la dan la boush. Évariste, bravo pou ou, in. Ah oui, mé zot la bien antandi, li fé pik ali par le gèp, donk fo fé atansion, marmay, in. Mé an tou ka, sak nou pé dir, pou konklir, sé mèrsi. Mèrsi zot tout. Déza, sat i rogard anou, sat i akèy anou shé zot, parske lé pa fasil ouvèr la port a demoun konm nou, in, lé pa fasil, nou, in. Mé bon, sat i koné, nou lé vré, nou ramas pa mantèr, é tout sak sat i oi, sé la pur réalité. Sé nout tèroir, nout kuizine, é konm i di si bien nout slogan, dopi nout karo la tèr ziska zot kuizine, é nou èspèr ke zot va kontinié donn anou tout sèt fors, tout sèt amour ke nou néna anvi de partazé avèk zot. Donk, pou, bin, nout péi, in, tou sinpleman. Donk, à très vite. É nou pèrd pa, in, a la rantré, nou rotrouv azot. À bientôt. Alé, bye bye.